2021-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен Раҫҫейре Пушкин картти ӗҫлет. Программӑна ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин сӗннипе пуҫарса янӑ. Унпа Чӑваш Енре 98 культура учрежденийӗ усӑ курать, мероприяти йӗркелет. Кӑҫал ку проекта мӗнле ӗҫе кӗртӗҫ? Ҫак тата ытти ыйтупа ҫыхӑннӑ проектсене республикӑра эрнесерен иртекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен Пушкин карттипе туллин усӑ куракан регионсенчен пӗри. Ҫак ӗҫсене республика ертӳҫи Олег Николаев хӑй йӗркелесе пырать. 2023 ҫулта 155 миллиона яхӑн тенкӗлӗх 465 пин ытла билет сутӑннӑ. Чӑваш Енри культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Светлана Каликова пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫамрӑксем ытларах республикӑри театрсене ҫӳренӗ. Кинотеатрсемпе культура ҫурчӗсем те яш-кӗрӗмпе тулнӑ. Пушкин карттипе усӑ курма республика Пуҫлӑхӗн грант проекчӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Тупӑшӗ пулнине кура Пушкин картти проект культура учрежденийӗнче вӑй хуракансене ҫӗнӗлӗхсем шутласа тупма, халӑхшӑн тӑрӑшма хавхалантарать. Кӑҫал та ӗҫсем хӗрӳ пулӗҫ. 2024-мӗш ҫулта Чӑваш Енри патшалӑх театрӗсенче, культура ҫурчӗсенче тӑрӑшакансем 56 ҫӗнӗ спектакль тата концерт программи хатӗрлӗҫ. Куракансем вӗсене Пушкин карттипе пӑхма пултараҫҫӗ. Эпир ҫулталӑкра 5 ҫӗнӗ проект пурнӑҫа кӗртетпӗр. Кӑҫал та 24-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ. Пирӗн театрсенче Пушкинӑн кӑҫал юбилей. Ҫак Пушкин юбилейпе пирӗн вырӑс драма театрӗнче те, театр оперӑпа балет театрӗнче те ун произведенийӗпе ҫыхӑннӑ спектакльсем тухӗҫ. Хӑтлӑ хула хутлӑхне йӗркелемелли патшалӑх тата муниципалитет программисем Чӑваш Енри общество территорийӗсене тирпей кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал хӑш вырӑна хӑтлӑх кӗртесси республикӑра пурӑнакансенчен килет. Ҫавна май 14 ҫултан аслӑрах ҫынсем валли Раҫҫейре сасӑлав ирттереҫҫӗ. Вӑл «За пӑнчӑ городсреда пӑнчӑ.ру» платформӑра пулӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырӗ. Сасӑланӑ чух дизайн-проектсемпе паллашма та, килӗшнине палӑртма та пултараҫҫӗ. Ҫак самантра Чӑваш Енри пур округран та сасӑлава хутшӑнмалли вырӑнсене суйласа илес ӗҫ пырать. Платформӑна хальлӗхе Комсомольски, Тӑвай, Муркаш, Пӑрачкав, Куславкка, Етӗрне тӑрӑхӗсемпе Шупашкар хули ҫеҫ территорисем тӑратнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Патӑрьел округӗ ярса панӑ материалсем тӗрӗслеве ҫитнӗ. Тӗллеве пурнӑҫламан тӑрӑхсем те пур. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫсене вӑхӑтра та тӗплӗн тума хушрӗ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.